Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ паркра аттракционсемпе усӑ курнӑшӑн электронлӑ енчӗкпе тӳлеме пулать. Халӗ шӑпах автоматика тытӑмне вырнаҫтарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Карттӑна пӗрре ҫеҫ туянмалла, укҫа-тенке паркри терминал урлӑ хумалла. Электронлӑ енчӗкре юлнӑ тупрана каялла илме те юрать. Кунашкал тытӑмпа ӗҫлени черетсенчен хӑтӑлма май парать. Унсӑр пуҫне Лакрей вӑрманӗнчи асфальтлӑ ҫула ҫӗнетеҫҫӗ, аттракционсен таврашӗнчи картасене тата операторсен кабинисене улӑштараҫҫӗ.